Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Abdul Halim hoóde íte hoóde kriminel, zeén ham goijjé hoóde duniyar mazé tákite éndila notiza moribár agottu faiyé, én hoiyére kessú Ruáingaye kúci dahá diyó dahá zar, ar kessúye íte asé de zaga yíanor mazé táki baade yó afsús gorédde yó dahá nozar. Hás gorí bái, enol Abdul Halimar kaháni onorá furafuri zainto sódden hoilé bídiyo ibáre fúniba. Yar baade Bangladecór hókumotor torfóttu aró 21 zon hañsé hañsé Ruáinga ókkolóre dóijje dé, iínor baabute kessú hálot zanaiyúm. Foila cúruttu onoráre aññí Abdul Halimar kaháni hoói, yar baade 21 zon Ruáingar morotfuain ókkolóre Bangladecór armir torfóttu dóijje dé, ítarar baabute yó zanaiyúm. Te incállah añára sidá cúru gorí. Aziya tarík óilde 6 tarík Me 2026, aziya din óilde buidbar. Foila cúruttu hotá yían aññí onoráre kiliyar gorí dé. Aññí honíkkar ikká no thaniyóre mazé maijja gorí óre hoiyúm dé. Buijjó né, ziyán hákikot luwat faiyé dé asé, dahá zadde asé, óiye dé asé. Toi foila cúruttu Abdul Halim hoódde ítare mari félaiyé hoódde gota háliya guli mariyóre social media mazé tholtholar, onorá bekkúne already hoi faró dé hotá. Te háir onoráre aññí barí gorí óre ítar kaháni hoói age, táki onoráttu buzíte asán fán. Zibá néki Abdul Halim hoódde asé, ítare Kefaitullah hoiyóre yó foriso gorá za. Íte óilde zibá néki Abdul Halim group, yáto Arkan Rohingya Organization hoiyóre zibá néki party asé dé asé, íbar commander yáto leader buli hoór, ítar zibá néki gang asé dé asé, íba sola dé Rohingya refugee camp ot, bekkúne hoi faró dé hotá. Buijjó né? Toi yar baade zibá néki Abdul Halim hoódde asé, íte yadde aró endila duwá ítar sáñti, endila goto háliya Me macór 5 taríkor din, yáni mongolbaror din, moirottót thaimor mazé eriya, buijjó né? Endila e zagattú ar zagar mazé, endila zadde thaimor mazé, ziyán néki Nokafil hoiyóre asé, hoódde asé zaga. E yíanor dháke endila 7ta bazedde tónor mazé eriya. Osinno foriso, oforiso manúic ókkole ítarar motorsaikil ziyán asé dé asé, yíanoré guli maijjé. Ziyán néki motorsaikil soladde asé, ítar hanot foijjé buli hoór, toi ítarar saikil fori giyé goi. Yar baade Abdul Halim hoódde ítare dóro gorí guli maijjé. Guli maranor zoriya bicí siriyes hálotor mazé óil. Toi zibá néki Abdul Halim hoódde asé, íte yar baade ítar saikilor uore ar duwá membar ziín néki accíl, ezonor nam óilde Muhammadullah buli hoór, ar ezonor nam Muhammad Nur buli hoór. Te Muhammad Nur ar de Muhammadullah hoódde asé, ítara beca beci siriyes hísafe duk faiyé. Te ítarare endila Cox's Bazar hospitalor mazé elaj goríbolla buli hoór foóñsai diyé. Te ítara mani duk failé yó mani ehón thík thák asé. Lekin zibá Abdul Halim hoódde asé, íte bicí duk foonor zoriya, guli maranor zoriya, íte mori giyé goi gota háliya, mani azinna 8ta anik bazedde raitor étunor mazé en hoiyóre hóbor ókkolor mazé ar mani Bangladecór refugee camp ottu hoiyé dé motafek zana giyé. Yar baade ehón hotá edde, zibá néki Abdul Halimare maijjé, hone maijjé, keéngorí maijjé, endila uggúa hotá era. Hone maijjé den hoddé hoilé honókiye hoi no fare. Buzí faijjó niya? Te Bangladecór kessú endila media asé, for example hísabe hoitó sailé Jamuna TV. Jamuna TV hoódde íbaye hoi faro, RSO ttu thiañ loi loiyóre, murar uçé Bangladecór Naikkán Suri, Faikkán Suri, hoçé hoçé zaiyóre, ek eza RSO r video ókkol tulé dé onorá hoi faro. Ar RSO hoódde íbaye Ruáingar hátiyar dóriya ókkolor bútore ek lombor mazé ducmoni raké dé ARSA hoódde íbare, bolke hailla fóór uddúa onorá hoi faro social media mazé, endila goto macór 27 tarík ene hoótte Nowa hañsé hañsé ARSA r membar ókkol Bangladecór mazé, Bangladecóttu Bormá zadde éçe dóriyóre loi giyé goi dé onorá hoi faro. Te háir, ehón Jamuna TV hoódde íbaye sidá ARSA r uore tulí dedde dahá zar, ar kessúye RSO r uore tulí dedde dahá zar, ar kessúye Ruáingar fólana party, ar kessúye Ruáingar dosana party re dahá dedde dahá zar. Lekin asól hákikot hoitó sadden hoilé, ítara ze saikilor uore uiththé dé asé, saikilor mazé tin zon membaror mazé Abdul Halim hoódde íte mori zailé goi yó, aró dui zon zinda asé. Zinda asé dé éçe bútore uggúa báiye interview diyé, suala saili goijjé Bangladecór media ókkole, Bangladecór media ókkole ítare dhoilla boroilla party r nam dóri dóri fusár gorí fólana party goijjé dé né, dosana party goijjé dé né, uite goijjé né, ite goijjé né. Lekin zibáye néki interview diyé dé asé íte lamba diyé, onoráre barí gorí kúlasa ekká gorí óre fúnai, yían fúnile onorá buzí faribá. আমার সাথে আছিল যে আব্দুল হালিম, মাহাদুল্লাহ। কে মারছে আপনি চিনছেন? না, আমি চিনি না। হ্যাঁ? চিনি না। একজনও চিনেন নাই? না। ওদেরকে কোনোদিন ক্যাম্পে দেখছেন? কোনটারে? যারা মারছে তাদেরকে কি ক্যাম্পে দেখছেন কোনোদিন? না, আমি তো যে কোনো মারছে তো দেখি না। আপনি তো একজন মোটরসাইকেল চালক। হ্যাঁ। আপনি তো দেখার কথা, দেখেন না কেন? না, আমি এই তারা কি অঙ্গি ভঙ্গি নিয়ে আসছে? রাস্তার মাঝে উবারি দেখিরি, বাড়ি দেখিরি, হেতে মাঝে না, হনে মাঝে তারা কি আপনার Toi onora fúni faijjó, eçé zibá niki Muhammod Nur hoódde bái, ibáye interview diyé dé, ibáye hoiyé, ibáye nize baze hoódde no dekí. Honíkiye hone maijjé hoi no fare. Lekin Bangladecór kessú midiya ókkole sida ARSA r uore tuli de dahá zar, ar kessú ARSA re dahái der, ar kessú itaré dahái der, uitaré dahái der. Bout zone bodhila dahái der, lekin Allahu alam, sirif Allah zane de, honíkiye hoi no fare. Buijjó né? Ek lombor hotá óilde yián. Dui lombor mazé yá Abdul Halim ma hoódde íte moijjé de yiánor mazé honókiye ocánti dahá no zar, kessúye na ocánti dahár, kessúye honó perecani dahár, ar kessúye kúci zahir gorédde dahá zar, lekin ocánti zahir gorí honíkka nái. Buijjó né? Social media mazé maincé lekédde ar WhatsApp group or mazé zaga baza maincé hotá hoódde yián onoráre hoóidde. Te Abdul Halim ma hoódde ítar asól kaháni onorá íte moijjé de yián zani faijjó de yá. Ítar furana kaháni onorá hoi no faro. Óite fare bout ki hoi faro de asé, hoi no faro de asé. Te Abdul Halim ma hoódde íba uggúa yar age foila foila, 2021 or time or íkka eriya, buijjó né? ARSA r uggúa ehem member íte. Buijjó né? Abdul Halim ma hoódde íte. Lekin ARSA r mazé tákiyóre, ARSA r nam bisiyóre, dhoilla bodhoilla crime ókkol, activity, dhoilla bodhoilla hóraf activity ókkol goijjé íte. For example, becor mazé nicá dabair business, yaba business. Yíanolla bóliyóre ARSA r torfóttu furafuri sabut fai baade Abdul Halim ma hoódde ítare bair gorí diyé ARSA ttu. Yar baade Abdul Halim ma hoilé hoó, Kefaitullah hoilé hoó na, ítar ekzonor diyan nam eriya. Íte abbar zibá niki ARA hoóde asé, Arakan Rohingya Army, yáni Nobi Hosen group or mazé goillíl. Nobi Hosen group or mazé goillí baade yó ódode Nobi Hosen group or mazé íte ódode yar age furana ziníki hóraf ham goittó de asé, íin goríto. Yar baade aró kiyór kiyór hotár mazé ítara no bone de yíanolla bóliyóre Nobi Hosen group ottu neli baade íte nize baze uggúa ARON hoiyóre, yáni Arakan Rohingya Organization hoiyóre party kúille. Íba kúli baade 2022 ottu dóra dóri 24, 25 soledde time ín foijjonto eriya, buijjó né? Rohingya refugee camp, especially Camp 7 hoódde, yíanor mazé ódode dhoilla bodhoilla nicá dabair business ókkol aró dhoilla bodhoilla hóraf activity ókkol íte goijjé. Bolke aijjattu hoyek mac age Abdul Halim ma hoódde ítare Bangladecor hókumotor torfóttu already giraftar goijjíl. Giraftar goijjíl de wajá óilde dhoilla bodhoilla hóraf activity ókkol ín goríto de yíanolla bóli. Yar baade aró zaga ínor mazé zeníki Rohingya ókkol bica kina goré de asé, ítarattú mace mace thiañ foicá íte usól goríto. Yar baade aró dhoilla bodhoilla ítar member ókkole maincóre hórafi ókkol goittó, camp yíanor mazé zalaitó, yíanolla bóliyóre. Buijjó né? Hailla foóru toi códdo ítar babot ekkán hóbor neilé onoráre añí buzái dilam. Te asan zubanor mazé hoitó sádde no hoilé bái inol, jaise karni waise bharni, zendila ham goríba, endila notija aibó. Te ar endila manúic inolla bóliyóre, ítarattú házaro kisímor ducmon asé. Ar kessú Rohingya koume hoódde, zibá Abdul Halim ma hoódde asé, íte loiyóre, ar kessú ARSU namor member, ARSU ókkolottu zodi ítarar babote usár goillé refugee camp or mazé kessú ARSU kúala de, hoóde íta ARSU r member no, ARSU r nam bisi de, en hoóde yó dahá za. Háir asóli ARSU ók, nokoli ARSU ók, ze ARSU ók, buijjó né ki na, hoi no fari. Toi Abdul Halim ma de tarár dormiyanor mazé yó nicá dabair bica kina loiyóre, thiañ foicá loiyóre, yar age yó bout bar maramari ókkol óiye de asé, guli maramari, ducmoni asé de asé. Toi arek dhákottu elaka haráharir mamala yó asé hoódde fúna giyé, óite fare ítara goijjé de óit fare en hoór. Lekin ya íte goijjé, uite goijjé, hone goijjé, mui hoi no farom. Buzí faijjó né bái, enolla añí onoráre foila cúruttu hoiyí, añí mazé maijjé tákiyóre hoiyí, min hoiyí. Toi ehón osol Rohingya koumor sobse bora ducmon óilde Mog bagi namor Mog terrorist ókkol. Refugee camp or mazé Rohingya ókkol tákile yó, hén mazé, said mazé, dhoilla bodhoilla mazé tákile yó, refugee camp ore sola de Mog bagi. Mog bagir zedún nicá dabai ókkol asé, ín Bangladecor mazé gola bar bar onorá dekó. Toi ín refugee camp ottu fak háiyore fura Bangladecot fura refugee camp ot zaga zaga mazé ín foila. Te ar Mog bagi ókkolottu nicá dabai ínore business goríyore onorá hoi faro. Bec bák Mog bagiye fa, kintu tura tura ítaraye fa de tolla bóliyore refugee camp or mazé Mog bagi ókkolor bála bála manúic ókkol tíya goráiye asé, Rohingyar nam dile yó ham goré de Mog bagir. Buijjó niya? Toi yar baade ziyar age zeggún hóraf hóraf mamala ókkol, bodda bodda kúnir mamala ókkol óiye de asé, íinoré yó aksoriyot Mog bagiye gorá báiye, otóba Mog bagiye ítara manúic ókkol dóriyore aksoriyot Rohingya ókkole hoóde Mog bagiye zeggún Mog bagir plan program asé, íinoré fura goríbolla bóliyore ARSU namor manúic ziín niki asé de asé, ítarare estemal goré, en hoóde fúna giyé. Buzí faijjó né? Onorá hoi faro ARSU ókkole goré no goré, zero point or mazé goijjé, Mog bagi loiyóre ítara support de, support de hoiyóre Jamuna TV mazé interview de, onorá fúinno. Yar baade endilla bout mamala ókkol asé de asé, onorá hoi faro. Buijjó niya? Toi ar Mog bagi loiyóre tará loi miliyóre bout dhoilla ham ókkol goré de asé, Mog bagire ítara no mare, uitara ítarare no mare. Mog bagir media mazé Rohingyar hátiyar dóiyer partir hóbor lekíle yó, ítara ARSU re miyai hoilé yó, social media t hoilé yó, afos mazé ítara bicí bála en hoiyóre Rohingya koume hoóde dahá za hára. Te hárikkán no zar ehón bái enol, kessú Rohingya koume ARSU re dahá di dahá za, ze goríbo gorók goi, buijjó né, goróiya ze ók, Lekin mastermind ziín niki asé de asé, iín Mog bagi, kiyá Mog bagir target óilde Ruáingga koumor afosor mazé zibá niki ettehad ettefak íba noón, e party loiyóre, e group loi, o group loiyóre ducmoni lagai don. Ar Ruáingga koumor bútore Ruáinggar hátiyar dóroiyaré hémayet goróiya ziín niki asé de asé. Mesal dóro, ARSA re hémayet goróiyaré, ARSU r hémayet goróiya loiyóre matamati, ar ARSU r hémayet goróiya loiyóre, ARSA loiyóre façafaçi. Endilla façafaçi mani Ruáingga koume, Ruáingga koum loi zamila tákok, Arkanottú diyan laraiyóre, lekin Mog bagi ókkolor ham ziyán niki asé yían fura ói zagói, main ham óilde yían. Añár nozoriya óilde yían, aññí dekí de hámica Ruáinggar ze party re bazaibo, bazaiyé bazaibo, lekin honikka no dekí. Ze nize baze zaga yíanor mazé mokorol accíl, ze nize baze saikelor uore accíl, íte nize baze uddá no dekí buli hoór, buijjó né? Te Bangladecor e media ye, o media ye, ite, uite, aññí uite, honikkattú hoibolla hotá yían nái de, ARSA ye goijjé de, ARSU ye goijjé de, ARO ye goijjé de, uite goijjé de, ite goijjé de, honikka hoi no faijjum. Allahu alam. Ar Bangladecor hukumote investigation gorér buli hoór mamala yíanor babote. Te tará goríyore luwat faile thík asé, luwat no fade hoódde hoilé durot giyé goi, buijjó niya? Ar Abdul Halime hoódde íte moijjé de ítalla buliyóre honóggua Ruáingga koume dua foródde uddá dahá no zar, aññí onoráre guñça hóbor furai félai, aññí nize uddá ítalla dua foijjí de nái, nuaiyí dua endilla maincólla. Buijjó né? Aññí ítalla honó afosor mazé dusdari nái, ducmoni nái, saiyó. Buijjó né? Yar baade yó aññí yá óile dua forir, musolman hísabe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Buijjó né? Lekin eklasor sáñte nuaiyír. Eklasor sáñte honókkan ham goríbolla aibolla buliyóre, mocin zodi koumore burai, bálai no goillé yó, burai no goré de endilla ówa foré, fottí hañr matá matá zodi koum loiyóre háini goddari goijjé hoilé, ínolla dua foillé yó, dua foillé mukóttu eklas dilottú nuaiyúm. Háirikka no zar ehón, baziyal hotá yían buzóiya, endilla ziín niki criminal activity goríbo de asé, íinolla házar ducmon asé, buijjó né, hone hontú gorí di zagói sasara, tuñí zodi bála uddún óile tuáñre honódin endilla goróiya no táibo, hotá yían monot rakíba. Toi yar baade lasor hóbor ziyán asé, yían óilde onorá fotór mazé hodún dekódde yá, iín hodún añárar Ruáingga báiyain ókkol buli hoór. Toi iínor babote Bangladecor midiya ókkolor mazé leikké de motafe, Bangladecor ziyán niki Koksbazarottú Bandorbonot góle hoódde asé, éçe Bangladecor armir ziyán niki check point asé hoódde asé, yíanor mazé endilla cóndo gorí baade sek goijjé de éçe solodde Me macor 5 tarikor din eriya, mani goto haliya. Toi armir torfóttu itará ziín niki fotór mazé deikkó de asé, 21 zon hañsé hañsé Ruáingga ókkol ítararé luwat faiyé. Luwat fai baade endilla mani armir torfóttu routine check goré de, endilla check goijjé de luwat fai de eriya. Toi Bangladecor armir torfóttu hoiyé de motafe, toi ítara tahakikat gorí baade ítara Ruáingga refugee camp ot táke de endilla Ruáingga de yían ítara confirm gorí luwat faiyé. Te ehón Bangladecor mani Koksbazarottú ítara mani Bandorbonot góille de eriya, buijjó né? Te armir torfóttu ítararé dóri baade ítarar uore tahakikat ogaira gorér foila cúruttu, mani hondilla hoódde hoilé, mani tuáñra ítarar identity zibá asé de asé malumat foriso. Yar baade ítarar private malumat ziín asé ki asé iín. Ar ítarar uore tahakikat yíano gorédde ítara Koksbazarottú yáni refugee camp ottú Bandorbonor mazé kiyólla zadde, kiyólla giyé de, yíanor yó ítara investigation gorér, tahakikat gorér buli hoór. Toi endilla armir torfóttu ziín niki tahakikat gorón asé de asé, iín zodi fura ódde hoilé ítararé abar fulicor hañsé Bangladecor armir torfóttu gosái diya zaibo, en hoiyóre Bangladecor armir torfóttu mani report niyalai de motafe zana giyé. Eçé kissú báinde dilor mazé toratori zotfot yían anóde hoi fare, añárar Ruáingga koumor demak bes sole. Hóde ítara hóde óite fare, óile goto haliya ziyán mamala óiye de asé Abdul Halimar, yían óiyore ítara dai de holla endilla tariba. Abdul Halimar mamala óiye de goto haliya, aijja mongolbaror din. Hóbor yían nelai de goto haliya binna. Buijjó niya? Yían onora acá gorí buzí faijjó. Háir, toi ítara ziín niki manúic ókkol asé de asé, añára nize yó hoi no fari. Ítara hoçé zadde, hon zaga zadde, ki ham horos goittó zadde, yáto oinno hoçé zadde. Tará zane, Allah zane, Bangladecor hukumotor torfóttu elan goillé be zani faijjum endilla ari. Háir, assalamu alaikum.